Tay, kakyat sa imo no, kanami gid sa imo. Ay, kakaon ka na? Tay, Whitey, si Whitey ini pangalan niya, ano yung idol. Si Whitey, nami iya piyong ba? Nami isang iya nga piyong. Whitey, Whitey. Nami sining lahi ya. Ay, Whitey, smile. Smile, anay, smile. Smile magli. Smile ka, smile, smile, smile. Mga alaga namon na di, mga bantay. Ang mga bantay. Bantay namon sa palibot. Bantay namin sa palibot. Pangkadta sila kung ano, kung magsulod sila sa aton di, ha? Pangkadton mo sila, pangkadton.